Hola amigos, un cliente me trae este taladro percutor y me lo trae porque dice que suena feo. Aparentemente es una falla eléctrica, pero hasta que no destapemos no sabemos qué puede hacer. Entonces amigos, si quieres saber cómo reparar este taladro, pues quédate hasta el final del video. Aquí ya le quité la tapa y oprimo el interruptor y vemos que la falla es mecánica. Aquí vemos que la balinera está dañada, hay que reemplazarla. Y por eso suena así, como ven, porque ya le faltan balines. Y pues vamos a desarmar, les voy a mostrar cómo hacerlo. Ten cuidado con ese buje que está allí, que le da centro al eje. No vayas a botar el resorte, tenlo en cuenta. Y sacamos el bloque de centro. Está en buenas condiciones el bloque de centro. Lo colocamos en la mesa. Aquí chequea que está suelto el ventilador y tiene que ir pegado al inducido. Retiramos el inducido de la bobina y vemos que la balinera de atrás está en buenas condiciones. Y aquí voy a utilizar un extractor tipo guillotina para quitar el aro interno de la balinera, que siempre se queda atrapado cuando se desarma la balinera. Y bueno amigos, si tienes alguna duda de este video, déjamela en los comentarios. Y si quieres saber más sobre estas reparaciones, pues dale click a la campanita de notificaciones. Ahora, ya que está prensado ese aro, vamos a la prensa. Podemos decir que la falla que tiene el taladro se encuentra en la balinera que vamos a reemplazar y el ventilador que está suelto. Aquí, como ven, nos queda el aro externo, lo retiramos y con estas dos piezas ya podemos ir a comprar la balinera en cualquier tienda o ferretería o tienda de servicios técnicos. Esta es una balinera 608. Retiramos el ventilador y vemos que está en buenas condiciones. Voy a utilizar masilla epóxica. Aquí le llaman pegatanque o super pega. Saqué dos porciones de la misma cantidad y voy a hacer una mezcla homogénea para poder aplicar allí donde va el ventilador. Hay que mezclar muy bien para que quede bien pegado y no se vaya a soltar cuando está funcionando. Lija en ambas partes, en el eje y en el ventilador. Estoy utilizando una lija 150, pues es un poquito lo que vamos a lijar, es para que quede bien pegado. Aquí ya estoy aplicando con un desarmador, pero tú si quieres lo puedes hacer directamente con las manos o utiliza unos guantes. Pues no lo hago porque me voy a engrudar más. Ahora voy a aplicar más cantidad para que cuando entre el ventilador pues se expanda por toda la superficie y llegue hasta donde tiene que llegar. Es muy sencillo amigos, tú lo puedes hacer en la comodidad de tu hogar y te ahorras unos dolaritos. Listo, ahora el ventilador hasta el fondo. Afortunadamente el ventilador tiene un tope porque tiene que ir ahí, no puede quedar más adelante o más atrás, porque una vez que quede pegado, si queda mal tienes que despegarlo, porque si lo prendes así se va a partir el ventilador y lo vas a perder. Hundimos y listo amigos. Y para que quede bien pegado pues los colocas de esta forma, cabeza abajo en la mesa por 2 horas más o menos, que es lo que dura en secar la masilla. Y bueno, aquí ya tenemos la medida, ya te dije que es una 608. Aquí está la balinera nueva. Te recomiendo que consigas de buena calidad, ya que este taladro pues es muy bueno, es un DeWalt de los viejitos. Aquí está la referencia para que la tengas en cuenta. Y una vez que esté seco, ya pasaron 2 horas, 3 horas, mira cómo quedó, parece de fábrica. Quedó una sola pieza. Entonces para meter la balinera tenemos que colocamos la balinera y utilizamos una arandela para poder darle golpecitos en el centro utilizando este buje. Le damos unos golpecitos para que llegue la balinera hasta donde tiene que llegar, hasta el tope.
tiene que quedar bien atrás y tiene que coincidir donde ella descansa, en la carcasa del taladro. Y aquí ya quedó en el sitio. Y seguimos armando, amigos. Retiramos la arandela y ahora vamos a colocar todas las piezas en su lugar. Y ten en cuenta de que los cables no vayan a rozar con el enducido o con las delgas de la armadura. Entonces, con mucho cuidado, vas colocando parte por parte, teniendo en cuenta lo que te acabo de decir. Colocamos el bloque centro y todo lo colocamos en su lugar. Aquí me ayudé de una cinta para retirar los cables del giro del inducido para que no haga corto. Aplicamos grasa de alta temperatura. Esta es una grasa base litio, pero si tienes una grasa con grafito, pues muchísimo mejor. Es para alargar la vida útil de este taladro. Colocamos la tapa y antes de colocar los tornillos vamos a oprimir el interruptor. Chequea que cierre muy bien por todas partes. Y aquí ya pueden escuchar que suena perfecto. Ahora colocamos los tornillos. Y listo, amigos, esto es todo. Nos vemos hasta el próximo, amigos, aquí en A la Mano y Fácil.